media kote atum pini tum dak BJP headquarter office long ke bang pan port al tum pan churoi lo pini nil tum press jirpo jipe tum pan Aphuthak Karbi Anglong arat pan nangli tum atrudi ketan kang tung alam bang kelap lo jeb penap 21st January Haurahat Assembly constituency Dengaon along Congress Party a convention doji laso aprang nili ethialam kethan kang tung bang kelapulo je ladak Assam Pradesh Congress Committee President Garouv Gogoi alang libai ji lapen ke Karbi Anglong along pen atok anu pen munit kache pha penangan do latum sita kache pha teng pen ke chetong te ke chini le sita kache pha do laso kache pha munit atom phan Karbi Anglong arat phan Congress party atum Karbi Anglong arat phan chong thui pen alana ka helo pen ke pha pen alana tumat ke hang ke apor ke padam tap chot athe Garouv Gogoi president mandate pen Karbi Anglong nang lutlo dwar baguri pen chengsi ha ke pa jut Dengaon an pen alang li jita ke wanghut alang li pilo kaning alang li article 244A alang li pilo kaning Garouv Gogoi alang li pulo article 244A ke Congress ta aprang sikang hon non aprang ta Congress ing honji pusi alang li kaning jero sita alang li lason nije je article 244A autonomous state ke ka implement je phan Assam Pradesh Congress Committee pen Congress Party pen ke thang ta nitum objection of it pusi alang li nije nai lapen ka ko alang li thelam nije lo Karbi Anglong assembly election man ke bangti assembly election MLA election ke semi final chot pusi alang li nije nangli tum kado wetar jilom Karbi Anglong rat phan alang li pilo katha semi final ebar amar final no hoy lasi politics lo ke there is no semi final lada ke kaita final nang highway nei nang rem ta chok pokhan si Congress Party atum election pathui manot lapen gute Karbi Anglong arat phan kopya thelo ke phata bore nang hai he lasi Karbi Anglong arat phan aduk kapat do chok lapen ke alang li mathalo Karbi Anglong long jongsi roton ingti phan district president pilu pulutangte alang li Congress ing tangpik pusi alang li kite lasi hala suhut ke Congress atum asap on ke dola non pen anso se hala sut omu chot lasi Garouv Gogoi president mandate pen ke phacheng roton ingti president long lo pen ke phacheng ke dwar baguri alang methang constituency pen si cheng lo nili pen banglo lapu wang si dipu ampar ke ha phuluni Dengaon pusi alang li phan pon athiala sut bang ka sab umuni dola sita non apong bang ke alang Garouv Gogoi phan ke pha alang methang president a constituency long people je phai he set ke non ke ladak munit do oji po alang li ke matha ke Ashok Terona constituency lo ba Nomati constituency Mahamaya Bidasing Rongpi Cheparideng constituency haladak Congress ong mucho athe Bidasing Rongpi ta Ashok Teron to phan ke kroy asap o ong mucho roton itipen mute lasi haladak ke asap o mundi pachetong unji pusi alang roton ingtia bang Ashok Teron lapen Bidasing Rongpi aphang along ahile batsi penap ke abdi pusi alang li kisi lasi Karbi Anglong arat nangli tum chini pamelo je roton iti ke ja Congress ke mass resignation ke do mass joining ke do la an ke claim ke Karbi Anglong long ke record lo for the first time Dr. Tuliram Ronghang BJP a party ke chari pon la so aning kang sam pen muniratum kwan si non ke join ma nangli tum along 10 constituencies lapen ke ani one si hajar ki join nangli tum program and lo every 10th of the month mane achiklo 3 pen 10 tarik lo tangte nangli tum joining a program na tum thik lo ke Congress atum ke chengsi nangli tum along joining dolo di folong matro 99
lapen puthot 10 tarik January 10 tarik December 10 tarik ke dolo matro 99 January 10 tarik ke 0 nanti nang litum election ke duye phan cheklojon ni belo cheklojon thom belo nang litum 10 tarik 3 ban tarik kep 3 cheklo bang pen la so jong si bang pharo isile join pulsa cheklojon thom pulende bang pharo thom beji BJP long ke anivang se suri ke thom suri pli suri pho suri kep amuni ke join la si Karbi Anglong arat mang hudu nang ne la ke nang litum ini apor ka chipadam chot nang litum sorkar pen pan ma kelong nang ja soni tanang litum chepang bolap ta hai lahai nang litum chepak lang dunlo nang liar je chepak lang dunlo pulo tangte athe sorkar phanjong se support pe pulo tangte nang litum sorkar pen kupya thilo ali tak chen long ko lasi kado gobe Karbi Anglong arat phan ni li nang litum hachuni ri lo ladak lasso ka chepang room amai long ke nang litum che tong dun pen thang ta le long le BJP सरकार से हाई व्यक्ति असम सरकार ता BJP से 2 lang lapen Karbi Anglong pasta seat lapen Dima Hasau pen isi hills ke कांग्रेस के 0 alliance le donoy हजार le donoy sita nil tum BJP से हाई व्यक्ति लासिना तुम अपोर से पता मलेवे लासी लासिना तुम pan ini jai